Yessetma, ayetma, azul fell-awen. Tagnit teḥres, tuklal i wakken ass-a, 25 di Magu, ad nuɣal ɣer-wen i wakken ad nemmeslay, wahat ad nemtawit ɣef wayen yelhan. Ɣur-neɣ ssmana segmi adabu amhersan d win i tt-igezmen ɣef snat n tlufa. D akken lḥirak ad t-yerẓ s udebbuz, u Lemmak ad d-yesnulfu leɛǧeb fell-as, i wakken taluft n tmurt taqbaylit d tin ara yefsin daxel n waman. D acu i d-yeḍran? Ass n 18 di Magu, inelmaden ileḥḥun di Lezzayer, yesɛan yakan tannumi leḥḥun di Lezzayer, d wid imi d-bedden mgal-nsen imsulta, rẓan-ten, wten-ten, ɛeggben-ten, waṭas deg-sen i wwin lḥebs. Ass-nni diɣen i d-nnan d akken Aseqqamu Aɛlayan n Teɣlist n Lezzayer d win i tt-igezmen di ṛṛay-is d akken Lemmak, afran iman i tmurt taqbaylit, d yiwet n tuddsa tarebrabt. Am akken tespuẓi lbumbat, am akken nzellu imdanen, am akken nneqq ibulisen neɣ imdanen nniḍen, neɣ nessexdam aɛekkaz mgal wiyaḍ, rran-aɣ-d irebraben, nekkni teẓram akk belli d arraw n talwit, d tarwa n talwit, u d arraw n tlelli, d arraw n yiseɣ d iɛbut-is. Lǧemɛa iɛeddan, lḥirak d win yettwarẓan di Lezzayer, di Lezzayer tamanaɣt. U mazal ad uɣalen, ddurt i d-iteddun, ad uɣalen ɣer wiyaḍ, ɣer temnaḍin nniḍen. Aṭas n wid i wwin leḥbas, deg wakken ččuren les commissariats, wwin-ten ar les juges, les juges ur sɛin ara lweqt i wakken ad s'occupen akk d wigi-nni. Donc c'était le mandat de dépôt, un peu à l'appel. S lbalans netta i ten-refden, ttawin-ten ad nsen di leḥbas. Tiɣrit, leḥbus, rregmat, ttwaḥsaben d iberraniyen di tmurt-nsen akken ma llan. D tidet, ṭṭaqa deg-sen d iqbayliyen, ula d wid yellan di Lezzayer. Ass n ssebt iɛeddan, 22 di Magu, teḍra-d tikli deg Uqbu, d tajmilt i Muḥend Uharun, am akken diɣ d asuɣu mgal lbaṭel ɣef wayen yeɛnan taluft-agi n ikat n terrorisme ur yellin ara seg-neɣ. Ttwaṭṭfen 15 imeɣnasen, serrḥen-d i kra deg-sen, wiyaḍ sersen-ten di lḥebs s l'accusation dakken atteinte à l'intégrité territoriale du pays et attroupement armé. Ilhan a Rebbi. Ssneɣ nekkni nxeddem les attroupements armés, yella kra n wass i d-newwi kra uɛekkaz neɣ kra n lgirra neɣ kra n lbumba neɣ kra n upistuli. Nesɛa yiwet n lḥaǧa. D tarebrabt n lḥukuma n Lezzayer. Ad awen-tt-id-ssekneɣ. Ad kkreɣ ad tt-id-ssekneɣ. Atah leccar-nneɣ, atah lbumba-nneɣ, atah la bombe atomique-nneɣ. S tagi nikat i nuɣal d irebraben. Wanag nekkni d arraw n talwit, ad t-id-ɛiwdeɣ. Iḍelli imi ttwagren donc ɣer lḥebs, ɣriɣ aṭas n wid yesɛan ṛṛay, yesɛan ifehmen, i d-yuran di Facebook, ad asen-nniɣ tajmilt tameqqrant, d akken ayagi d lɛib ɣef tmurt n Lezzayer, ad tger imeɣnasen n talwit ar lḥebs, u ad asen-tini belli d irebraben neɣ xeddmen ayen n dir. Imi tagnit teɛna akkit medden. Ẓriɣ d acu i d-yenna Muḥsin Belɛebbas, ẓriɣ d acu i d-yenna Ǧamal Zennati, Kader Saǧi, Ɛetman Meɛzuz, Xaled Tazaɣart, d waṭas n wiyaḍ. Ssarameɣ ad d-rnun wiyaḍ akkagi nkat, u ad sen-d-greɣ tiɣri n tegmat, i wakken yal yiwen leqder yesɛa ad yili d leɛnaya ara iqablen, ur yettɛeddi ara lbaṭel ɣef tarwa taqbaylit. Llan di lḥirak neɣ di lmak kif kif. Ass-a, ur d-iqqim wara i wakken ad temcennaf wway gar-aneɣ. S iqerray-nneɣ akk i d-teddu, d taluft n zéro kabyle, l'opération zéro kabyle, ala ttkemmilen, ala ssexdamen i wakken ad ɣ-snegren. Ihi, i ilaqen ass-a, tayet ar tayet. Ad nexdem tirni, ad nexdem un front, i wakken ad nqabel liḥala. U nekkni newjed i wakken ad nessexdem des actions unitaires d medden irkelli, ama dihin ama da. L'action unitaire, tigawt n tdukli, mi nezmer ad tt-nexdem tura kan, d akken sellazekka, ass n lexmis, ad d-tili une grève générale. Kullec ad yeɣleq ass n lexmis. Azekka tzemrem ad theggim d acu ara teččem, ad d-taɣem d acu yiwen ilaqen, i wakken ass kamel yiwen ur yettelli ara. I wakken ad d-nbeggen lɣiḍ-nneɣ ɣef lbaṭel yettɛeddayen ɣef tarwa-nneɣ, u ad nessuter am yiwen umdan i wakken tarwa-nneɣ ad d-teffeɣ si lḥebs, ur ten-ṭṭafaren ara ɣer leḥbas. Ad ttekleɣ ɣef yal yiwet, yal yiwen seg-wen. D gma-twen i wen-d-issawlen. Ma yella kra n leɣlaḍ si tama-nneɣ deg wayagi iɛeddan, ad nessuter ssmaḥ. Di tegnatin am ta, ur d-qqiment ara tuččḥiwin. Teqqim-d tegmat, yeqqim-d umɛawen d umsefham n way gar-aneɣ, axaṭer aɛdaw s aqerruy n yal yiwen ala d-iteddu. Ad ttekleɣ fell-awen akken ma tellam. Ad wen-d-iniɣ tajmilt-nwen i merra, i kunwi ara iqadren tiɣri-agi nkat ar weɣlaq, ar uẓekkeṛ n tewwura n tḥuna n l'administration ass n lexmis-agi nkat, 27 di magu. Sin d afella, ma d akken ur ɣ-d-slin ara, ad s-nɛiwed ddurt nniḍen diɣenna, u ass n 12, ass n 11, 12, 13 alma d 14 yunyu, nezmer ad s-nɛiwed i wakken tifranin ur d-ttelint ara. D tigi kan i yessufɣen leɛqel aṭas i udabu amhersan. Tifranin ur d-ttilint ara di tmurt taqbaylit, u nekkni ad d-nesmekti timegraḍ yeɣlin di tefsut taberkant, yakk d tikli i d-yeḍran ass n 14 di yunyu. Idammen yeɣlin mačči d wid ara yettwattun. Arebrab d adabu azzayri, mačči d nekkni. Non seulement nɣan 130 d aterras, yakk d yiwet n tmeṭṭut, yerna semḥen i yiman-nsen s l'auto-amnistie. Ubayen ad d-qqaren ccah ihwa-yaɣ, nenɣa-ken u mazal ad ken-nenɣ. Ɣef lbaṭel akk i d-yeɣlin fell-aneɣ ussan-a, uriɣ yiwet n tebrat à toutes les instances internationales, i wakken ad d-nbeggen leǧnas akk ad walin, ad weznen gar-aneɣ d udabu amhersan azzayri, anwa i d arebrab. Ass-a, imi d leḥbas, imi d-beggsen, xas di lbaṭel, mačči kan xas, di lbaṭel i xeddmen, i ttawin imdanen ar leḥbas, ihi ass-a fell-i, azekka fell-ak, fell-aneɣ akkit. D tarwa-nneɣ ala ttawin ar leḥbas, d nnif-nneɣ i ttruẓun, d lḥerma-nneɣ i ttruẓun, d dderya-nneɣ i ttɛeggiben. Ur ten-nettaǧǧa ara. Ass-a, d tiɣri n tdukli, d tiɣri n tegmat i ɣer i d-kkreɣ. U tanemmirt-nwen. Ad ken-ǧǧeɣ di talwit. Slazekka, donc, azekka, slazekka, ass n lexmis, ulac tuffɣa, ulac tullya n tewwura n tḥuna. Ǧǧiɣ-ken di talwit.